sorry. Wow, pakai ini, jadi benar-benar harus panjang. Tahu lah kayak gimana rempongnya ini apa ngurus-ngurus buat anak, buat wah, yeay. Dikasih ini sama Hera sama apa sama Mamat juga. Mobil. Guys, aku punya kado lagi. Aku dapat kiriman dari Rizka. Udah nyampe ya, Riz. Makasih banget. Hari ini kita mau pergi. Hari ini kita mau keluar sama Joy. Joy udah di sana, udah ready. Tinggal mami daddy-nya aja yang belum. Aku sih udah ready sih, cuman tinggal berangkat aja. Dan ini kirimannya, kita buka ya. Babe, can you hold? Please. Aku suruh Igor untuk pegangin biar kelihatan. Ya, ini kita buka aja. Ini sih kemarin ya nyampainya, cuman aku baru sempat buka sekarang. Aduh, sorry. Wow, cute, yes, red, white, nice ya, nice. Ini sama ini loh, ini satu paket gitu. Jadi yang panjang apa aku buka aja ya, buka aja deh. Cuman gini kok dia. It's nice with this. This for you? For Joy. For me? Too small. Jadi baju ini ininya ya, kadonya sama ini. Ada kaos kaki juga. Yeay, kaos kakinya lucu banget ya. 1, 2 sama ini. Like Spider-Man. Disconnecting. It's like Spider-Man. Look. Iya. Oh iya, like Spider-Man. Iya ya. Ini panjang, ini kayak buat tidur gitu. Bentar. Ini ada ini. Oh enggak ya. Lucu banget. Merah. Dia belum punya juga sih warna merah ya, Join merah happy. Red. Yeay, bagus banget ini. Wah, kita cuci dulu. Nanti setelah dicuci, wah langsung dipakai. I just wanna bring this, you know, but still not have to wash. Ini lucu banget. Makasih lo Rizka, ini bagus loh. Pasti Joy juga lagi banyakinnya, pengen banyakin yang kayak gini karena dia apalagi di Ubud ya, dia dingin, jadi perlu yang agak panjang gitu. Tangannya juga selalu tertutup, jadi dia selalu hangat karena dia nggak suka di bedong. Jadi aku suka kayak gini nih, lihat deh. Jadi kayak gini dia, nggak pakai ini, jadi bener-bener harus panjang. Ini juga panjang walaupun di rumah dan pergi pun kayak gini karena dia nggak suka di bedong gitu. Kalaupun di bedong, tangannya pengen kayak gini dia tidurnya. Jangan diganggu sayang. Ya, makasih lah Rizka, bagus banget. Makasih, pas ini useful banget. Ini, makasih ya. Morning guys, nge-vlog lagi. Baru kali ini lagi aku nge-vlog, udah lama banget. Aku nggak sempet sama sekali, dan kemarin aku ini ya upload video sedikit-sedikit kayak 7 menit, 10 menit kayak gitu-gitu. Harus dimaklum ya, malum lah udah punya anak, sekarang lebih agak-agak lagi riuh-riuhnya lagi. Nih, ini dia baru bangun nih. Pagi. Hi Joy. Good morning. Ini aku taruhin kayak ginian, lihat. Kayak ginian. Jadi dia udah nggak mau di kasurnya dia. Jadi aku harus goyang-goyangin pakai kayak ginian. Dirinya ya nggak mau bobo di kasur Joy, nggak mau, udah gede ya, pengen digoyang-goyangin ya, katanya. Jadi ini pagi-pagi aku lagi makan, sekarang lagi makan buah sama yogurt. Igor udah 3 hari di Jakarta ngurusin paspornya Joy. Ternyata ribet juga guys. Pokoknya yang nikah sama bule pasti tahu lah kayak gimana rempongnya ini apa ngurus-ngurus buat anak, buat nikah, dari mulai nikahan sampai punya anak pasti agak susah gitu. Igor udah 3 hari di Jakarta,
Dan tadinya sih cuma 2 hari, karena di embassy-nya sih bisa 1 hari karena bisa bayar cepet gitu ya, pakai ya uang lebih lah kayak gitu. Hari Jumat masih belum selesai juga dan masih belum ke embassy, Ukraine embassy. Tapi kalau Joy udah punya paspor Indonesia, cuman tinggal di Ukrainian paspor aja. Ya, oh ya, hari ini mau ada teman kita, kalau kalian tahu Matera, dia punya YouTube channel juga, dia mau kesini. Mamat sama Hera mau kesini, mau nengokin Joy. Ya, nggak tahu dia jam berapa, jam 12-an kayaknya kesini. Ya, lihat nanti ya. Hai Joy, you miss Daddy. Kamu udah bisa lihat kamera ya? Kamu udah tahu itu kamera? Iya, iya, ya, lihat kamera. Udah ngerti deh ini kamera. Ya, hari ini kita dapat good news dan bad news. Jadi Igor itu sebenarnya udah dari hari Senin kemarin ngurusin paspornya. Hari ini masih ke Ukrainian Embassy dan nggak tahu mau selesai apa enggak. Aduh, aku kurang tidur, lihat deh mataku. Jadinya tadi aku dapat kabar dari Igor, katanya nggak tahu hari ini atau hari Senin. Kalau misalkan hari Senin, aku nunggu dia lagi sampai hari Senin nginep di ini ya, di Jakarta. Apa itu? Apa itu? Ngoceh apa nangis? Sama-sama ngoceh aja, jangan sambil nangis. Mau nangis aja, jangan sambil ngoceh. Ya, sebentar lagi aku mau nunggu Hera Matera ya, yang Mamat sama Hera. Mereka datang sini, ingin lihat Joy. Berhenti deh. Let's go. Auntie and uncle will be coming. Iya. Enggak katanya. Enggak. Oh, ada yang seneng loh dikasih. Tumben loh dia nggak tidur. Biasanya kalau ada tamu berisik dia tidur. Seneng dikasih kado. Ini. Guys, Hera sama Mamat udah di sini. Halo, akhirnya ketemu Dona. Setelah cuma nonton doang di vlognya, akhirnya langsung, padahal sama-sama tinggal di Bali loh. Iya, baru sekarang dari kemarin ya kita mau ketemu. Soalnya tadi aja macet. Iya bener. Nggak ada yang say hi. Halo, apa kabar semuanya? Beneran loh, si Mamat itu bisa bahasa Indonesia. Sini, Joynya sini. Sini Joynya. Sini. Bagian dulu ya, sana ya. Mungkin nanti ini plastiknya kotor. Wow, what is this so bigger? Nanti Unboxing mungkin sekarang. nonton di videonya Dona aja ya, unboxing apa. Ya jangan lupa ya di subscribe channelnya Matera, Mamat and Hera. Seru banget, mereka selalu berbagi pengalaman ya, berbagi apa ya, informasi. Pokoknya tonton dan subscribe ya, jangan lupa di like juga. Thank you. Wow, maaf matri. Oh, dan nenek aja ya. Wah, asik nih buat ini ya. Belum punya kan? Belum. Oh, syukurlah. Wah, хорошо mah. Buat belajar Kak Igra. tentang Oh iya bener, ini bagus banget nih. Soalnya dia belum belum miring gitu dia. Terus Terus mau beli yang kayak gini, terus aku pikir kayaknya yang kayak gini jarang ya orang buat liburan, apalagi ada memang spesial gitu. Yeay. Dia kenapa nangis? Dia nangis kalau dilepas. Kalau siang-siang dari kalau malam dia enggak habis. Oh gitu, bagus loh, jadi nggak ganggu. Apa sih? Look, what you have it? Yeay. Dia belum ada suka warna kan, jadi bebas apa aja ya. Dia lagi seneng liatin apa gitu yang kayak gini, bintang kayak gitu dia suka.
Oh sayang. Mobil Mia. Oke, Heranya udah mau pulang. Hera makasih ya udah Aku yang dateng. makasih buat Dona dan keluarga. Jangan lupa lo di subscribe, oke? Matera, Mamat dan Hera. Nih, Mamatnya di sini. Pokoknya kalau kalian pengen tahu kegiatan apa mereka, pokoknya harus di subscribe dan di like. Dan jangan lupa positif komen, oke? Makasih Dona, makasih banyak. Senang, Makasih ya. sedih soalnya kenapa baru sekarang ketemu Dona, harusnya awal-awal tapi Sampai ya air mata ini. tapi untungnya dikasih rezeki buat ketemu. Makasih ya Dona ya, makasih banyak. Makasih loh mobilannya, mobil-mobilannya. Bye-bye Dona, aja kita turun. Makasih ya, Gimana pulang di bahasa Ukraina? Payahal. Payahal. Abang tadi ini kayak sikit di dalam. Hah? Ada yang ketinggalan? Aku tunggu ya kabar baiknya. Maksudnya dengan si baby. Biar Joy ada teman ya. Heeh. Makasih Bang. Ibang, makasih Ibang, makasih banyak. Kasih banyak. Oke, Abang Coy. Makasih banyak. Dah, makasih badak. Dah, hati-hati ya. Mama, Payahal. Kata si Mama juga mau, katanya mau pergi. Mau ikut katanya. Bercanda. Dikasih ini sama Hera sama sama Mamat juga. Mobil-mobil. Ini buat tengkurapan sebenarnya. Ini bagus juga sih. Dia juga belum punya ini. Makasih Hera. Bagus banget ini. Useful. Ukrainian passport aja. Ya. Oh ya, hari ini Ukrainian passport aja. Ya, hari ini ada